Veamos a continuación las propiedades de las de, de los determinantes, algunas de las cuales tenemos que tener mucho cuidado cuando las usamos. Si tenemos el producto de dos matrices, el determinante del producto es igual al producto de los determinantes, o si tenemos una matriz elevada a k, o sea, multiplicada por ella misma a veces, el determinante su determinante sería igual al determinante elevado a k. También se verifica que la matriz inversa tiene como determinante 1 partido por, la matriz de la, por el determinante de la matriz, con lo cual tendremos que exigir que el determinante de la matriz sea distinto de 0. Si tenemos el producto de una constante por la matriz, su, su determinante viene dado por el producto n veces de a elevado a n, donde n sería el orden de la matriz por el determinante de a. También se verifica, esto es por el producto de por la definición de determinante, que si A tiene una fila o una columna con todos los números iguales a cero, fijemos que el determinante será cero, por, tal como hemos definido el determinante, hemos visto que siempre hay un elemento en cada fil, de cada fila y cada columna, si una siempre cero, todos los elementos van a estar, ser cero. De forma análoga se podría demostrar que si a tiene dos filas o dos columnas que son iguales o proporcionales, veríamos que su determinante es cero. Cuando tenemos una matriz donde se intercambian dos filas o dos columnas, cambiamos el orden, entonces el determinante de la matriz cambia de signo. El determinante Cuando cambiamos dos filas o dos columnas es igual a menos el determinante de la matriz original. También se verifica que si tenemos en una matriz A, añadimos en una fila o en una columna una combinación lineal de otras filas paralelas, si sumamos dos filas o dos columnas y las añadimos a una de las que ya tenemos, el determinante de la matriz obtenida se mantiene constante, es el mismo.